Diolch yn fawr iawn, Gemma. Right, fel da chi'n gweld, mae heno yma yn sesiwn ar Atgenhedlu dynol. Dwi wedi deud ag efallai planhigion, ond wedi sortio allan, dwi ddim yn meddwl fydd gennau unrhyw amser i fynd dros unrhyw beth planhigion. Mae yna ddigon yn mynd i fod hefo'r un dynol. Felly, dwi'n ni gychwyn ar yr system atgenhedlu gwrywol. Hwn di un o'r lluniau sydd cyntaf yn dod i fyny mewn unrhyw fath o nodiadau ar y pwnc yma. Ac be mae o'n neud ydy mae o'n dangos gyd o'r prif rannau sydd yn y system genhedlu gwrywol. Felly, nhw'n ni fynd drwy gyd ohonyn nhw, ac wedyn o dan fan hyn mae gen ni beth yw swyddogaeth pob un o'r rhain. Felly, gyntaf, gywch allan hefo'r caill. Dyma lle mae'r sperm yn cael i'w cynhyrchu. Mae'r ceilliau yn cael i'w dal mewn bag o dan, neu tu allan y corff, ac hwn ydy'r ceillgwd. Dydy o ddim wedi cael i'w labelu yn fan hyn, ond mae o yn hongian lawr allan o'r corff. Yn ymestyn o'r caill, mae gennym ni yr tuben semen. Dyma di'r tuben sydd yn... o fewn yr ceilliau mae gennym ni'r tubenau semen. Dyma lle mae'r sperm actually'n cael i'w cynhyrchu. A wedyn, ar y ceilliau, mae gennym ni hefyd yn epididymis. Epididymis ydy fel rhyw fath o ryw holding tank ar gyfer y sperm. Felly, wrth wedyn nhw cael i'w cynhyrchu, mi fydd nhw wedyn yn cael i'w dal yn yr epididymis yn fan hyn. Yn ymestyn o'r ceilliau, allan o'r ceilliau, mae gennym ni yn vas deferens. Dyma fo'r tubyn da ni'n gweld o'n fan hyn. Mae hwn yn meddwl bod yn eitha troellog i fan o fewn y ceillgwd, a wedyn mae o'n mynd i mewn i'r corff, ac mae o'n cysylltu i'r urethra, sef yr tiwb yma sydd yn cludo yr sperm allan o'r corff drwy'r pidyn. Rwan, wrth iddo fo fynd, mae o'n mynd heibio dwy chwaren. Mae gennym ni yr chwaren seminol yn fan hyn, dyma nhw, ac mae hwn yn cynhyrchu hylif sydd yn cymysgu gyda'r sperm wrth iddyn nhw cael i'w symud allan o'r corff, ac mae nhw hefyd yn cymysgu gyda hylif sydd yn dod allan o'r chwaren brostrad. Rwan, yn gyswllt hefo hwn, mae gennym ni yn pledren yn fan hyn. Rwan, yn yr gwryw, mae'r urethra yn dual purpose. Mae o'r tiwb, mae'r urine yn gadael y corff drwyddo fo, ond yn ystod yr alldafliad, sef ejaculation, lle mae'r sperm yn cael ei rhyddhau allan o'r corff, mae'r sperm yn mynd allan drwy yr urethra yn fan hyn. Felly mae o'n defnyddio yr tiwb yma ar gyfer y pwrpas yma. Ac pan mae'r urine yn dod, pan mae'r sperm yn dod lawr fan hyn, mae'n bwysig nad oes yna unrhyw urine yn yr tiwb. Rwan, mae'n anochel fydd yna rhywfaint o urine yna, ond beth sydd yn digwydd ydy mae'r hylif o'r chwaren brostrad ac yr seminal, physical seminal yn niwtralu yr asidedd yr urine, felly dydy o ddim yn lladd y spermau. So, allwn ni fynd lawr i fynd drwy'n tabl ni i pigo fyny rhai o'r prif bwyntiau. So, ceillgwd, fel ni'n sôn amdano fo, hwn di'r sach allanol sy'n dal y ceilliau. Wedyn, mae gen i'r ceilliau. Dyma di'r rhai sydd yn ffurfio'r gametau, ond mae o hefyd yn cynhyrchu testosteron, yr hormon sy'n cael ei ddefnyddio mwyn cychwyn aeddfedu y sperm a cychwyn cynhyrchu y sperm yn y lle cyntaf. Mae'r epididymis, lle mae'r sperm cael ei storio, vas deferens yn cludo'r sperm, tuag at y pidyn, yn ystod atdafliad. Mae gennym ni yr vesicle seminal, so dyma peth gyda chydig bach mwy o wybodaeth, felly zoomio mewn ar hwn. Mae secretu hylif i mewn i'r vas deferens sy'n cynnwys cymysgedd o gymegion sy'n gwneud fyny tua 60% o'r semen. Mae o yn darparu maetholion ar gyfer yr sperm fel fructose ar gyfer resbradaeth ac asidau amino mwyn fedru trwsio'i hunain.
Mae hylif seminol yn alkyliaidd ac mae'n niwtralu asidedd yr iwrin, yr troeth, sydd ar ôl yr urethra ac yr asidedd yn y llwybr y wain. Rwan, am bod yr iwrin ychydig bach yn acidic ac o fewn yr wain mae o'n chydig bach yn acidic, y rheswm am hyn ydy i lladd unrhyw bacteria. Felly, i wneud yn siŵr bod dim bacteria yn tyfu yn yr iwrin yn fan hyn, tra mae'n cael ei storio, mae'r iwrin ychydig bach yn acidic. Ond, fel ydych chi'n gweld, fysa hynna ddim yn dda ar gyfer yr sperm. Wedyn mae gennym ni ein chwarae'n brostrad, ac mae hwn yn secretu hylif i'r fas deferens hefyd, a mae hwn yn cynnwys cymysgedd o gymegion. Mae hwn yn gwneud i fyny tua 30% o'r semen, felly mae'n golygu na dim ond canran bach o'r alldafliad sydd yn sperm o gwbl. Mae hwn yn cynnwys ionau zinc ac hefyd hylif alkyliaidd, unwaith eto i helpu niwtralu yr asidedd. Mi fyddwch chi falle'n ymwybodol bod y rhai dynion yn cael problem gyda'r chwarae'n brostrad, ac os ydych chi'n edrych ar lleoliad y chwarae'n brostrad, mae unrhyw chwyddhad o hwn yn mynd i gyfyngu ar y urethra. Ac os ydy dyn yn cael problem i pasio iwrin allan o'i gorff, mae fel arfer yn arwydd bod yna rhywbeth o'i le hefo'r chwarae'n brostrad. A mae o, fel fysa chi'n dychmygu, yn anghyfforddus iawn i'r gwryw, ond pwynt nhw mwy ydy be gall fod yn achosi iddo fo fod yn chwyddo. Rwan, urethra, unwaith eto cludo semen, sydd yn cynnwys spermatozoa, hylif seminol ac hylif o'r chwarae'n brostrad. Ac wedyn mae gennym ni yr pidyn ei hun yn trosglwyddo'r semen i'r wain yn ystod cyfathrach rhywiol. OK. So mlaen rwan i'r system genhedlu fenywol. Rwan. Dwi ddim yn hoffi'r dyn yma llawer. Mae o'n dangos bob peth, ond mi wnawn ni wneud sketch bach cyflym ychwanegol fy hun yn dangos yr system o'r blaen. So beth ni'n gweld fan hyn ydy da ni'n gweld mae gennym ni actually, beth ni'n gwneud ydy na i wneud un ein hunain yn fan hyn. Felly, mae gennym ni wain yn fan hyn. Dyma fo lle mae o'n agor allan o'r corff. Mae gennym ni wedyn groth ar fan hyn. Ac mae gennym ni darn top, so hwn ydy'r groth neu'r uterus. Ac yn ymestyn o hwn, mae gennym ni yn tiwbiau fallopiol. Dyma nhw yn tiwbiau fallopiol. Ac yr un arall, yr ochr arall. Mae weithiau'n cael ei alw'n dwythell y wyau, ond yr enw sydd yn dod i fyny rhan fwyaf o'r amser ydy'r tiwb fallopiol. Wedyn mae gennym ni yr ovaries yn fan hyn. Felly, ovary yn fan hyn. Hwn ydy'r dwythell y wyau neu tiwb fallopiol. Fallopiol. Mae gen i'r un fath o'r ochr arall. Hwn di'r uterus. Neu y groth. Mae gen ni wedyn fan hyn ceg y groth. Yn Saesneg, hwn di'r cervix. A hwnna di'r cegwr, dyna lle mae'r sperm yn mynd i cael ei gadael. Felly mae'r sperm yn cael ei gadael ar ôl cyfathrach rhywiol yn fan hyn, yn top y wain, ond yn agos iawn at ceg y groth. Mae'r wal, yr groth neu'r uterus, dy ddim yn rhy drwchus, ond beth sydd yna ydy mae ganddo fo haen ar yr arwyneb. A hwn di'r haen sydd yn cael i'w golli. So mae wal cyhyrog, a wedyn mae ganddo fo haen sydd yn cael ei golli bob mis. Hwnna di'r endometrium. Ac hwnna sydd yn cael ei golli bob mis drwy'r mislif. Ac wedyn hwn, ar fan hyn, dyma di'r wain.
So os ni fynd yn ôl i edrych arno fo o'r ochr, da chi'n gweld yr uned strwythurau, yr unig beth ydy, dio ddim yn dangos yn dda iawn. Be da ni yn gweld fan hyn, ydy lleoliad yr bledren. So hwn di'r bledren, a mae gennym ni'r ureter yn agor. So dydy'r ureter ddim yn yr un lleoliad ag ydy'r wain. Mae'r wain a'r ureter yn wahanol, neu ar wahanol oddi wrth ei gilydd, bod nhw'n agos iawn. A wedyn dyma ydy yr wain, wedyn mae gennym ni yr growth fan hyn, ac beth ddim yn dangos ar y llun yma ydy bod yr growth yn agor i fyny i mewn i'r tubia fallopian da chi'n cael yn fan hyn. Da chi'n gweld yma'n edrych fel bod yn sticio syth i fyny, ond fel fyddwch chi'n mynd hefyd yn gwybod, dyma maen nhw'n cysylltu lawr fan hyn i'r growth ni. So, yr growth their uterus wedi enwi fel. OK. So mynd unwaith eto drwy yr gwahanol rhannau. So, yr ovary, dyma lle mae'r gametau yn cael ei ffurfio yn ystod oogenesis. Mae o hefyd yn cynhyrchu yr estrogen a progesteron, a fyddwn ni'n trafod heina nes ymlaen. Mae gennym ni wedyn ein tube fallopian. Mae hwn gyda leinin o gelloedd epitheliaid siliedig. Hein ydy'r blew bach, a be mae rhain yn gwneud ydy rhain sydd yn helpu yr oocyte eilaidd. Mae fo oocyte eilaidd i symud tuag at y growth. Oocyte eilaidd ydy yr wy. Dyna di'r enw official am yr wy, oherwydd dyna di'r rhan yn datblygiad oogenesis mae o wedi cyrraedd. Mae'r growth yn dal y fetus wrth iddo ddatblygu tan yn cael ei eni, endometrium yr haen fewnol ac yn cael ei golli yn ystod cylched mislifol. Dyma lle fydd yr embryo mewn blannu. Dwi'n cofio blynyddoedd yn ôl yn gofyn i gydweithwyr pam bod yr endometrium yn cael ei golli bob mis. Oedd o jyst yn edrych fel, oes yna rhyw reswm, ac yr reswm biolegol amdano fo ydy fel bod unrhyw fetus neu unrhyw wy sydd yn cael i'w, neu unrhyw zygote sydd yn cael i'w gynhyrchu, so unrhyw oocyte eilaidd sydd yn cael i'w ffrwythloni a mewn ffurfio zygote, mae'r mewnblaniad nhw yn mynd i fod yr un mor dda, neu mae'r cyfle yn mynd i fod yr un mor dda pob mis oherwydd fydd yr endometrium yna yn newid sbon ar gyfer yr mis yna. So oedd hwnna'n gwneud synwyr i fi oherwydd mi fysa hen endometrium falle ddim mor dda, felly fysa fo'n rhoi llai a llai o siawns i'r fetus fedru ymblanu. OK, cig growth, hwn di'r cylch o feinwe cyswllt a cyhyr. Hwn ydy y rhan sydd yn cynnwys y plwg miwcaidd sydd yn stopio unrhyw beth rhag mynd i'r growth yn ystod tyfiant neu datblygiad yr babi, yr embryo, a'r fetus, cyn iddo fo gael ei eni. Hefyd, hwn ydy'r rhan sydd rhaid newid yn ystod genedigaeth. So fel mae'r babi'n barod i cael ei eni, mae o'n mynd o fod yn gylch o gyhyr sydd yn dal yr babi mewn i alluogi i'r babi fedru fynd drwyddo fo. So mae fan'na, fel ni'n dweud, i atal pathogenau rhag mynd i mewn iddo fo. A wedyn mae gen i'r wain, muriau cyhyrog yn agor i'r fwlfa, a dyma lle mae'r semen yn cael i'w osod yn ystod cyfathrach rhywiol. OK. So, spermatogenesis. Felly, dyma ydy y cynhyrchiad, neu dyma ydy'r term sydd yn cael ei ddefnyddio i ddisgrifio cynhyrchiad o'r sperm. Rhaid mae hwn yn digwydd, so i fynd nôl yn hyn, mae hwn yn digwydd yn ein tiwbynau semen. Felly, o fewn yr tiwbynau yma, ni'n edrych fan hyn ar y wal yr tuben semen. So os fysa ni'n meddwl am y tuben semen, so mae hyn yn kilometrau o tiwbynau o fewn yn ceilliau, ac os fysa ni'n torri ar draws un o'r rhain, so torri ar draws fan'na, ac edrych i lawr arno fo, mi nhw'n ni weld tiwb, ac be da ni'n edrych arno fo fan hyn ydy fel slice allan o
wal yr tiwb yn semen. A beth sy'n digwydd ydy, mae'r spermau'n cael ei datblygu yn yr wal yn fan hyn. Maen nhw'n cychwyn ar yr haen allanol fan hyn, lle mae gennym ni'r epithelium cenhedlol. Mae hwn yn diploid, ac mae hwn yn mynd drwy mitosis i ffurfio yr spermatogonium. Felly, rhain ydy'r celloedd sydd wedyn yn mynd i fynd i ffurfio yn spermatocytau. Felly, mae rhain unwaith eto yn mynd ac yn datblygu, ac maen nhw yn ffurfio y spermatocyte cynradd. A mae'r spermatocyte cynradd wedyn yn mynd drwy meiosis. Felly, sef fynd yn ôl i fan hyn. Celloedd epithelium cenhedlol ar y tu allan. Mae rhain yn mynd drwy mitosis i ffurfio spermatogonium, ac mae rhain wedyn yn mynd drwy mwy o mitosis i ffurfio spermatocyte cynradd. Rwan, y rheswm am hyn ydy, os fysa yr celloedd ar y tu allan yn fan hyn yn cychwyn ar meiosis, be fysa'n digwydd ydy, fysa yr cello yma'n cychwyn ar meiosis, wedyn y cello yna, wedyn y cello yna, ac yn y pen draw, fysa ni'n rhedeg allan, a fysa nhw gyd wedi mynd. Felly, i wneud yn siŵr bod yna ffynhonnell barhaus o'r celloedd yma, mae yr celloedd yma yn dyblygu drwy mitosis, ac mae'r celloedd epithelium cenhedlol yn mynd drwy mitosis i ffurfio spermatogonium. Mae rhain wedyn yn mynd drwy mitosis unwaith eto i ffurfio spermatocyte cynradd, a rhain fydd yn barod wedyn i fynd drwy meiosis i ffurfio ein spermatozoa. So dyma nhw, spermatocyte cynradd, meiosis cyntaf, so meiosis 1, fel da chi'n gweld, mae o'n mynd o fod yn diploid i fod yn haploid. Wedyn, mae o'n mynd i fynd yn... Mae gennym ni wedyn yr ymraniad ail. So mae hwn di meiosis 1. Wedyn mae hwn yn meiosis 2. A wedyn mae y spermatid wedi cael ei ffurfio. Ac unwaith mae'r spermatid wedi ffurfio, beth sy'n digwydd wedyn ydy, does na ddim byd pellach, mae o jyst yn aeddfedu i ffurfio ein spermatozoan. Da chi'n gweld nhw yn fan hyn, so mae nhw yn cychwyn hefo y spermatocyte cynradd. Mae yr spermatocyte eilaidd wedyn yn ffurfio, so mae meiosis 1 wedi digwydd yn fan hyn. Da ni wedi mynd o diploid i haploid. Wedyn mae o'n mynd i haploid. Unwaith eto, beth sy'n digwydd fan hyn ydy, mae o'n par o gromosomau homologaidd wedi cael ei gwahanu yn ystod yr meiosis 1. Wedyn, mae yn chromosom a'r chromatidau yn rhannu neu'n gwahanu oddi wrth ei gilydd. Felly, dyna beth sy'n digwydd yn yr ail raniad. Felly, dyma beth sy'n digwydd... Rhywio fo fyny. Dyma beth sydd yn digwydd yn fan hyn. So, 1 ac 1. A wedyn, mae hwn yn ffurfio yn fan hyn. Felly, mae'r chromosomau yn ymrannu oddi wrth ei gilydd i fynd i ffurfio yn spermatidau, sydd unwaith eto'n haploid, ond rhan mae gen nhw un copi o'r chromosom, ddim yr copi dwbl fel sydd gennym ni yn fan hyn. OK. Mae hwn yn dangos llun o be efallai fysa nhw'n medru rhoi mewn cwestiwn arholiad i chi. Felly maen nhw yn hoffi dangos rhain, ac beth sy'n rhaid i chi weld fan hyn ydy hein ydy'r tiwbynau semen. Dyma fo'r tu mewn, rhain ydy gyd o'r celloedd yn mynd drwy'r meiosis i ffurfio'r spermatozoa. A wedyn, mae gennym ni'n celloedd interstitiaidd ar ôl rhwng yr tiwbynau semen, rhain sy'n secretu testosteron. Mi oedd un peth o'n i wedi anghofio sôn amdano fo, sef yn cell syrtoli. Mae'r celloedd syrtoli yma i gadw yr sperm yn fyw ac i alluogi nhw aeddfedu. Felly maen nhw yn cael eu disgrifio
fel celloedd nyrs, a be maen nhw'n wneud ydy maen nhw'n edrych ar ôl yn sperm ni. Mae nhw'n sticio pennau yn nhw, ac maen nhw yna yn medru datblygu cynffonau ac yn medru cael maetholion i fedru aeddfedu. Unwaith maen nhw wedi aeddfedu, maen nhw wedyn yn mynd i ganol yr tiwb yn semen, a fydden nhw wedyn yn nofio tuag at yr epididymis, a felly yn barod ar gyfer cael i'w defnyddio. Iawn, yn sperm. Rwan, mae'r sperm gyda 3 prif rhan. Rwan, mae'r darnau sydd yn mynd i fod yn rhywbeth chydig bach yn wahanol i be falle fyddwch chi'n adnabod o gwersi yn blwyddyn 7-8 efallai, ydy y rhan canol yn fan hyn. Dyma lle mae gyda'r mitochondria, fel fyddwch chi'n disgwyl, a nhw sy'n cael eu defnyddio mwyn medru symud y gynffon. Mae'r gynffon yn llawn o microtubannau. Mae gen ni hefyd yn pen. Rwan, mae'r pen yn cynnwys y cnewyllyn haploid, da ni'n disgwyl o gael, ond ar y blaen mae gennym ni'n acrosome. Mae hwn yn cynnwys ensymau proteas, ac mae rhain yn bwysig yn ystod ffrwythloniad. Rwan, os o'n ni ymlaen i oogenesis, rwan, be sy'n digwydd ydy mae bob peth yn ystod yr atgenhedlu yn fwy cymhleth pan da ni'n sôn am y benywod. Felly, nhw'n ni gychwyn hefo beth sydd yn digwydd. Mae ganddyn nhw unwaith eto epithelium cenhedlol, ac mae hwn yn mynd drwy lawer o mitosis i ffurfio oogonium. Ac mae rhain yn rhannu llawer o weithiau i ffurfio oocytau cynradd. Ac mae oocytau cynradd yn bresennol ar adeg genedigaeth. A beth sy'n digwydd yn ystod neu gyda'r oocytau cynradd ydy, mae rhain cyn i'r ferch cael ei geni, mae o yn cychwyn ar meiosis. Ond beth sy'n digwydd ydy, mae'n stopio yn ystod prophase 1. Ac mae o yn aros yna nes mae'r ferch yn cychwyn ofolu yn ystod glasoed. Felly mae pob merch yn cael ei geni gyda'i ovaries, gyda cannoedd o filoedd o oocytau cynradd. Mae 'na tua, dwi'n meddwl bod 'na tua ryw 400,000 o oocytau cynradd, a maen nhw gyd yn barod i fynd. Rwan, mae hwnna ddim yn swnio fel lot, yn enwedig pan da ni'n sôn am y miliynau o sperm sy'n cael ei ffurfio. Ond, os nwch chi'n neud yr mathematig yn eitha sydyn a gweithio allan fod rhan fwyaf o ferched yn ofolu 12 gwaith y flwyddyn, am tua ryw 35, efallai 40 o flynyddoedd, weithiau chydig bach yn hirach, weithiau chydig bach yn llai. Dio ddim yn rhoi ffigwr yn unrhyw le'n agos i 400,000. Felly canran bach iawn o'r oocytau cynradd yma sydd wedi cael i'w datblygu fydd yn mynd ymlaen i gwblhau ofoliad. Felly, mae'r oocytau cynradd yn stopio yn ystod prophase 1. Rhan prophase 1 ydy ble mae yr chromosomau homologaidd wedi cydwyso ac mae nhw wedi lapio o gwmpas i'w gilydd a maen nhw'n ffurfio yr deivalent neu'r bivalent, deivalent. Sef lle mae'r 2 chromosom homologaidd wedi ymuno hefo'u gilydd. O bosib fod yr pilen cnewyllol wedi diflannu erbyn hynny, ond dyna beth ydy prophase 1, lle mae nhw wedi cydwyso a mae nhw wedi ffurfio'r deivalentau. Rwan, mi fydd yr meiosis yn parhau yn ystod pob mis. Felly, be wneith ddigwydd? Dwi'n ddangos i chi'r llun yma. So rhain ydy'r folyglau cynradd, ac bob mis mae sawl un o rhain yn cychwyn aeddfedu. So mae sawl un yn cychwyn aeddfedu, ond mae nhw yn dim ond un fydd wedi mynd digon ar y blaen i'r lleill, a fydd hwnna ydy'r un sydd yn mynd i ddatblygu i ffurfio yn follicle graft ni. Ac fydd y follicle graft yn cynnwys yn oocyte eilaidd. Felly, unwaith bob mis, mi fydd
meiosis 1 yn cael ei cwblhau, ac yn lle ffurfio 2 gell, beth sydd yn digwydd ydy mewn ffurfio corff pegynol. Rwan, mae hwn dangos bod corff pegynol wedi mynd ag ar wahân. Ond rili, beth sydd yn digwydd ydy, yn ystod... sori, mae hwnna i ffwrdd o'r dudalen. Na i wneud o chydig bach mewn fan hyn. So, beth sydd yn digwydd ydy, mae cnewyllyn, fel arfer, fysa ddau cnewyllyn fysa cytoplasm yn splitio lawr y canol, a mi fysa ddau cnewyllyn yn cael yr un faint o cytoplasm, ond beth sydd yn digwydd yn fan hyn ydy, mae un cnewyllyn yn cael i'w parcio i'r ochr, mae'n cael chydig bach iawn o cytoplasm. Mae bron fel rhyw annex, mae'n cael i'w sticio i'r un ochr. Ac dyna di'r corff pegynol. Felly, dio ddim actually yn cael ei rhyddhau oddi wrth yr oocyte eilaidd. Mae o'n aros hefo fo. Unwaith mae'r oocyte eilaidd wedi cychwyn, wedi cael ei cynhyrchu, mae yr oocyte wedyn yn mynd i gychwyn ar meiosis 2. Ond, beth sydd yn digwydd ydy, mae o'n stopio yn metaphase 2. A dyna faint mor bell mae'r oocyte eilaidd yn mynd hefo meiosis. A fydd o ddim yn cwblhau meiosis os nag oes na ffrwythloniad yn digwydd. Os na ffrwythloniad, felly mae o yn gorffen meiosis ac yn cwblhau'r broses a fydd na ail corff pegynol yn ffurfio. Ond, os da chi'n meddwl amdano fo, fydd rhan fwyaf o oocyteau byth yn cwblhau meiosis. Maen nhw'n mynd i fod yn stopio ar meiosis 2 ac yn metaphase 2. Os da chi yn cael trafferth yn cofio beth ydy metaphase 2, mi nhw'n ni edrych ar cwestiwn ar hwnna nes ymlaen. Ond yr ffordd dwi'n cofio o metaphase o unrhyw fath ydy bod o'n meet in the middle. Felly, os da chi'n cofio meet in the middle, dyna lle mae chromosomau homologaidd yn dod... actually, yn yr achos yma, yr chromosomau yn leinio fyny ar hyd y cyhydedd. Mi oedd y chromosomau homologaidd wedi bod yn meiosis 1, ond yn meiosis 2 dim ond un chromosom fydd yna, ac be fydd yn digwydd ydy mi fydd mae o yn gorsod i hyn i fyny ar y gwerthyd, neu ffeibrau gwerthyd, ac fydd o yn barod i'r chromatidau wahanu oddi wrth ei gilydd. Right, so mae gen i fan hyn yn lluniad ar draws ein ofari, ac mae hwn yn dangos yr ffurfiadau sydd yn ffurfio, felly mae gennym ni follicle yn datblygu, ac yn y pen draw fydd o'n datblygu i fod yn follicle mawr, a gelwir hwn yn follicle eilaidd aeddfed neu y follicle graff. Mae hwn yn barod ar gyfer y fwliad, felly fydd y fwliad yn digwydd, so felly dyma fo yr oocyte eilaidd yn cael ei rhyddhau. Byddwn ni sôn am fan hynna efo'r hormonau, ond dwi'n gobeithio dod i hynna cyn diwedd yn sesiwn neu hen yma. Ac ar ôl y fwliad, da chi'n gweld mewn dod allan mewn cwmwl o gelloedd eraill. Rhain ydy'r corona radiata, fel y cwmwl bach o gelloedd sydd yn amgolchi yr oocyte eilaidd ac yn ei amddiffyn o rhywfaint. Ac wedyn, mae gennym ni yn corpus luteum. Felly, mae beth sydd ar ôl yn bwysig, oherwydd mae hwn yn aros yna os ydy ffrwythloniad wedi digwydd, oherwydd hwn fydd yn cynhyrchu progesteron, fydd yn cynnal yr endometrium. OK. Y oocyte eilaidd, dyma fo i'w strwythuro. Mae gennym ni'r corona radiata, sef yr celloedd follicle o'i gwmpas o. Zona pellucidea, sef cort tebyg i jeli o gwmpas y tu allan, ac wedyn mae gennym ni'n grononau cortigol. Mae rhain wedi gosod tu mewn yn cytoplasm. Rhain fydd yn symud i'r tu allan os ydy y ffrwythloniad yn digwydd, ac rhain fydd yn helpu ffurfio ein pilen ffrwythloniad sydd yn stopio polyspermi, sef ddau sperm yn ffrwythloni'r wy ar unwaith.
neu yr wyn neu'r oocyte eilaidd yn cael ei ffrwythloni gan 2 sberm. So mae hwnna'n stopio hynny rhag digwydd. So grynnau cortigol, nid efo'r adwaith cortigol neu weld isod, wedyn y corff bygynol, a dyna fo yr strwythur yn oocyte eilaidd. Felly, mae yna gwestiwn fan hyn. Mi fyswn ni faif ar yn mynd drwy hwn, ond dwi yn gweld bod amser yn mynd yn ei blaen. Felly, os da chi'n defnyddio'r deunydd yma enghreifftiol, fedrwch chi ddod yn ôl i edrych ar yr cwestiynau yma. Os oes gen i amser, yna i ddod yn ôl i'r rhain. OK, ac unwaith eto, mae hein hefyd yn dangos rhai o'r cwestiynau eraill sydd gennym ni, sef beth ydy enwau'r celloedd yma. Fel da chi'n gweld fan hyn, mae yna gwestiynau. Di hyn ddim yn dod i fyny fel hyn yn aml iawn, ond os da chi'n medru enwi yr gwahanol gelloedd yma, mae yna nifer o farciau eitha neis i'w cael, fel da ni'n gwybod hwnna ydy'r corff pegynol. Dyma fo yn oocyte eilaidd yn fan hyn, a wedyn mae hwn yn... hwn yw'r oocyte eilaidd, mae gennym ni wedyn yn... cael ffrwythloni fan hyn. Hwnna ydy'r oocyte cynradd, ac mae'n mynd i fynd i gychwyn ar y meiosis ni fan hyn. Da'n gweld bod o'n oocyte cynradd cos mae wedi cael i'w oherio yn ystod proffas 1. Right. Mae hwn yn un fyswn hoffi i ni gael golwg cyflym arno fo, oherwydd, be mae hwn yn dangos ydy, mae meiosis a mitosis yn rhan o uned 1, ond mae Atgenhedlu yn medru wneud defnydd o'r gwybodaeth yma, ac felly mae yna disgwyl i chi fedru tynnu llun chromosomau mewn celloedd neu mewn cylchoedd fel hyn. So yn y cylchoedd isod, tynnwch diagramau yn dangos 2 par chromosomau homologaidd fel byddant yn ymddangos ynghell X ar y diagram gyferbyn, a sut byddai'r chromosomau yn ymddangos ar ôl i'r gell ymrannu yn metafas 2. Felly, 2 par chromosomau fel byddant yn proffas 1. Felly, dwi'n cymeryd na rhain ydy'r cell bilen, felly fysa gennym ni ein pilen neu amlen niwclear dal yma, 2 par o chromosomau homologaidd, felly mi fydd gennym ni 1 par fan hyn. Dyma fo 1 par, ac sylwch mae'r parau yma wedi i'w sticio at ei gilydd. Fysa chi'n medru dangos nhw yn sownd hefo i'w gilydd, os fysa chi eisiau, i ddangos bod nhw'n ffurfio'r 2 valent, ond dyna beth fydden nhw eisiau, neu dyna beth nhw eisiau yn fan hyn ar gyfer proffas 1. Yn metafas 1, fysa nhw yn disgwyl cael yr meet in the middle. Felly, o 2 par o chromosomau, da ni'n mynd i gael 1 chromosom mawr, neu 1 chromosom, a yr chromosom arall. Fys ni farfer yn dangos nhw yn wahanol, neu yn chydig bach yn wahanol i'w gilydd, so 1 mawr, 1 bach, i ddangos bod gen ni 2, bod fi ddim jyst i tynnu llun 2 o'r rhain i mewn yma. Byddwch chi'n dangos yr centriolau wedi symud, ac wedyn fysa angen i chi ddangos y ffeibrau gwerthyd. Gwnewch yn siŵr bod un o'r ffeibrau gwerthyd yn mynd drwy yr centromere yn y canol fan hyn. Felly dyna di yr math o lyniau fysa nhw'n disgwyl chi gael. Rhaid, 3 marc, ac gyda rhaid i chi fod yn gwybod ydy gwybod eich mitosis a meiosis. Wel, meiosis yn fan hyn. Reit, so mae hwn yn dangos ffrwythloniad. Fel ydych chi'n drafod hefo chi yn gynharach, mi oedd gennym ni yn acrosom, ac mae'r acrosom yn rhan o'n sperm ni sydd yn torri yn agored. So mae rhwygo yn agored, a beth sy'n digwydd ydy mae ensymau hydrolytic. Rhan, mae'n ensymau hydrolytic. Dwi'n cofio beth nhw'n galw nhw yn llun, sef fynd yn ôl i llun fan hyn. Ensymau protease, ensymau hydrolytic. Beth sydd yn bwysig
sylweddoli fan hyn ydy bod nhw'n mynd i treulio eu ffordd drwy yr zona pellusidia. Felly, fydden nhw wedi pwysio eu ffordd drwy yr celloedd follicle o gwmpas y tu allan. Mae yr adwaith acrosome yn golygu mae blaen fan hyn y sperm wedi cael ei rhwygo'n agored, ac mae'r ensymau proteas wedi dod allan treulio eu ffordd drwy'r zona pellusidia. Unwaith mae hwnna'n digwydd, mae wy wedyn yn medru rhyddhau i'w cnewyllyn, so y deunydd gynnynnol gyrwol, a mae hwnna'n cyfuno gyda'r deunydd cyn cnewyllyn benywol, neu'r gamet benywol, sori, ddim y gamet, yr cnewyllyn benywol, ac pan mae rhain yn uno hefo'u gilydd, da ni'n cael cnewyllyn diploid. Mi fydd yr ail corff pegynol yn cael ei ffurfio, mi fydd meiosis 2 yn cael ei orffen, ac mi fydd yr gronynau cortigol yn mynd o gwmpas y tu allan, ac mae rhain yn arwain at yr adwaith cortigol. Mae'r adwaith cortigol yn golygu bod yr ffrwythloniad yn cael ei ffurfio, a felly mae'n stopio'r sperm rhag medru mynd i mewn, neu mwy o sperm fynd i mewn. OK. So mae gen i cwestiwn ffrwythloniad yn fan hyn. Mae'r diagram isod yn dangos dilyniant yn digwydd sydd i'w cael wrth i gnewyllyn sperm anifail fynd i mewn i'r cytoplasma'r wy. Rwan, mae gen fo enwch yr rhan o'r system cynhedlu lle mae'r camau hyn yn digwydd. Felly, da ni'n gwybod bod hynna'n digwydd yn y tiwb lopio. Defnyddiwch y wybodaeth yn y diagram i egluro swyddogaeth yn y broses. Felly, mae yn yr acrosome, ac mae o rhyddhau ein ensymau proteas, a mae rhain wedyn yn galluogi iddo fo treulio drwy y zona pellusidia. Nodwch 2 debygrwydd rhwng y broses sydd i weld yn diagram a'r rhan a'r broses i weld mewn ofl planhigyn. Felly, faint o'n eisiau? 2 debygrwydd. Rwan, 2 debygrwydd fan hyn ydy, mae hwn yn ffurfio tiwb. Dyma fod chi'n gweld o fan hyn. A mae hwn yn debyg iawn i'r tiwb sydd yn ffurfio o'r gronyn paill. Ac mae hefyd, mae gennym ni yn gamet gyrwol, yn cnewyllyn gyrwol, yn mynd drwy y tiwb yma, ac i mewn at yr cnewyllyn benywol. So dyna di'r 2 debygrwydd. Rwan, mewnblaniad. Rwan, beth sy'n digwydd yn ystod mewnblaniad? Mae gen ni ffrwythloniad i digwydd. Dyma fo fan hyn. Mae gen ni wedyn yn zygote yn ffurfio. Ac beth sydd yn digwydd ydy, dydy yr wy, neu dydy yr zygote ddim gyda unrhyw fath o cysylltiad rili i tu mewn yr corff y fam. Mae'n cael ei pasio drwy symudiad yr cilia, yr epithelium ciliedig sydd yn fan hyn, ond does na ddim cynnydd mewn mas oherwydd dydy o ddim yn tyfu oherwydd does na ddim cysylltiad a ddim mwy o feitholion. Felly, mae'r cell yn mynd drwy mitosis ac mae'r cytoplasm yn cael ei rhannu yn ddarnau llai gyda llai gyda llai. So, da ni'n cael 2, 4 a wedyn 8 cell. Felly, wedyn, da ni'n cael pêl o gelloedd. Ac just cyn mewnblaniad, mae o wedi ffurfio pêl wag o gelloedd, a mae gennym ni un rhan ohono fo sydd yn mynd i fod yn ffurfio yr filysiau corionig, ac mae rhain yn ymblanu tu mewn yn endometrium yn fan hyn. Dyma fo yr endometrium. Mae gennym ni grŵp o gelloedd sydd yn mynd i fod yn ffurfio'r filysiau corionig.
Hwn yw'r trophoblast ar y tu allan a'r ceudod o blastocyst. Mae hwn yn barod yn llawn o hylif sydd yn mynd i fod yn debyg iawn i hylif amniotic. A'r trophoblast hwn yn ffurfio yr pilyn, neu'r pilynau amniotic, ac hwn sydd yn mynd i fod yn ffurfio ein embryo ac fydd hefyd yn mynd i fod yn rhan o'r filosiau corionig hefyd. So yn ystod mewnblaniad, mae'r blastocyst yn symud i'r growth, golynu ac yn suddo i mewn i'r endometrium. Mae'r celloedd ar tu allan y blastocyst, celloedd trophoblast yn ffurfio yr filosiau sydd yn treiddio mewn i'r endometrium i gael yr arwynebedd mor fawr as yn bosibl. Mae'r filosiau yn cynyddu arwynebedd ac maen nhw yn mynd i amsugno meitholion o'n endometrium. A dyma beth sy'n ffurfio'r brych, sef y filosiau yma yn ffitio mewn i'r endometrium. Swyddogaeth y brych. Mae o yn cyfnewid nwyon a meitholion. Mae'n darparu rhwystyr rhwng gwaed y fam a'r ffetus, ac mae o hefyd yn secretu hormonau. Mae yr hylif amniotic yna mwyn amsugno sioc. Does ddim llawer i'r hylif amniotic, mae o jyst yna ac dyna beth sydd yn atal unrhyw anafiad. Y prif bethau sydd gennym ni sydd yn gwneud pethau yn fan hyn sydd angen i'w deall ydy yr brych. Mi oeddwn ni wedi planio mynd ymlaen i hormonau, ond dwi'n gweld fi dim ond yn medru mynd drwy yr brych yn fan hyn. Felly falle fe rhaid i mi wneud yr rheolaeth o'r golchedd fusol ac yn y blaen falle mewn gwers arall yn y dyfodol. Felly dewch ni jyst orffen hwn heno yma. Yn gyntaf, mae gennym ni'n filosiau corionig. Rwan, mae'r filosiau corionig wedi addasu gyfnewid meitholion yn effeithlon, oherwydd maen nhw'n cynyddu'r arwynebedd, mae gen nhw muriau tenau, a mae gen nhw llif gwrthgerynt. A beth sy'n bwysig efo hyn, llif gwrthgerynt, un o'r pethau sy'n bwysig iawn am llif gwrthgerynt ydy, os dwi'n gofyn i chi, mewn pysgodyn, mewn tegellau, mewn peiriant harenol, beth yw pwrpas llif gwrthgerynt? Mae o'n cynnal graddiant cronodiad, mae'n gwneud siŵr bod trolediad yn digwydd ar hyd holl arwynebedd yr strwythur. Rwan, mae'r brych gyda gwagleoedd rhwng y filosiau. Rwan, na i fynd i edrych ar llun fan hyn, a da chi'n medru gweld. Dyma fo yn gweithio'n umbilical. Hein ydy yn filosiau corionig. Felly, mae'r filosiau corionig yn ffurfio yr strwythur yma fel bysedd. Ac i mewn yn rhain mae gennym ni rhydweliau o'r rhydweliau ymbilig yn dod i mewn i fan hyn gyda gwaed y babi. Mae rhain wedyn yn cysylltu ac yn cysylltu hefo yr gweithiennau ymbilig, so mae o hein wedyn yn ailgyfuno i ffurfio yr gweithien ymbilig sydd yn mynd â gwaed yn ôl i'r babi. Fel ydych chi'n sylwi, mae y rhydweli ymbilig yn dod gyda lliw glas, a mae hwnna gyda ddim llawer o ocsigen a lot o carbon dioxide. Rwan, mwyn cael gymaint o arwynebedd, neu gymaint o gysylltiad hefo gwaed y fam, mae yr filosiau yma yn ffurfio strwythur sydd fel bysedd, ac mae'r holl ardal yma, yn gwaed y fam. So mae gwaed y fam yn dod i mewn i'r ardal yma a mae'n llifo dros yr strwythurau yma. Felly, dydy pibellau gwaed y fam ddim yn dod i mewn ac yn dod yn agos i pibellau gwaed yr babi. Mae yr gwagle, neu mae'r, lle mae'n disgrifio fan hyn, mae gennym ni cyflenwad yn y bwlch rhwng y filosiau. Felly mae yna bwlch yn fan hyn a mae'r gwaed yn llifo i mewn i'r ardal yma. A dyma beth sydd wedyn yn galluogi i ni gael cyfnewid sylweddau. So dydy gwaed fam a'r ffetus byth yn cymysgu, mae y gwaed fam yn mynd o gwmpas y filosiau corionig. Mae rhydweliau y gweithiennau yn trosglwyddo deunyddiau rhwng yr ffetus a'r fam.
A fel ni'n deud, dyma lle ni planio mynd ymlaen hefo swyddogaeth hormonau y golchedd fislifol, ond fel da chi'n gweld, dwi wedi rhedeg at yna amser hen yma, felly mi wnawn ni stopio fo fan'na ac falle wnawn ni wneud rheolaeth o'r hormonau yr golchedd fisol rhywbryd eto yn y dyfodol.